Badwam TV Badwam Jumadi eso yede nyame asese oguso hye na usuade nso health tips a yede bro joda de ekosi efiada simanum bia ye nche ne yedisa enkomo enti na wotwi enkomo no nurse anase neuropathy me sure say no usua bibia nso de bie aka ho frɛ doctor nso a obeje oso ma menfa amaneboyi ema osisi na menko ye faith ho Ghana Football Awards nyame ya Adom a baso den na wenu ye 6th annual Ghana Football Awards ya de etosunsia eni na eba bebaso nyame ya Adom 29th June na Football Awards no baso won di ball echie bobo no nyina no ekeka bomo ma won mo abaso bodie na ye Football Impact Africa Initiative Active 360 multimedia any AE Mediacom eka ho ena dwumedie yede ebramo fasada ema ye sponsor Safari Valley any Big League Sports ena fe Game Lounge one more eka ho na dwumedie yede ebro nyame ya Adom 29th June ti na wahye no so de amaye se Ghana Football Awards also celebrating the stars of our passion. Anopay eneye benada menya Faith Homeopathic Hospital for ewa haseya onso baba boye wa pomuden enkomomu ne osofo eti nadwam baba boye wa pomuden ensem wona kanso ewachire eye adwuma no den ti Dr. Abigail, Dr. Boateng, Dr. Kofi Amponsa, ya chiachia munyina na mama Faith ankasa ne papa Faith enso ya chia pacha mu akwaba se bibia boko de ho aye fenso oya de me da se pa Wadaroma Faith Homeopathic Hospital yentie me da se anopo say odi kan na ye den chiaso kokora from Dr. Prophetess Elizabeth Faith and then Apostle David Faith. Okay. Na say yem fan chiaso kokora ema o moni yo na adwuma pa wo bo no Adom ase na ene dey ye ne atiefo e ka bibi afa brebo no ho mo se nipa da sane brebo no adwuma a odi no edoso pa ene ma ya pomodin no etimi wie peye the last time na me no kana ye ntimi anko yi papa now so hwe science ne aboje mu hwehwe mo a almost say liver no you live on your liver and until you find your liver without the liver you can't live so yi awne free ho e be live na liver no ye akwa bia ne dwuma odi ma ya pomodin ewie peye e bro wo hanum ene atwe both chemical and bodily functions. Na the entumi anya adwuma bia no e won sunsuan so a edeba. Na nso so da na entumi anya adwuma no nya sada na be hu sunsuan so no. Nti ye won kofo bebre a o manya dysfunctional liver, na sluggish liver. Be boni ntumi nya na adwuma yi se se ye. Na e hu sunsuan so no afa akwanua sahodo pisu na edadi. A dodo na akra nim se bi kra ne liver no kra na e kofa sunsuan so no edi aba. For example, obabi yo ha obuni sa ohunioma bebre but obefe fandro aye nioma one caught the right source am yan diagnose enhu a obetuma aye nioma bebre ebe kono anya hormonal imbalance na obabi a wonya hormonal imbalance dia no one of the dysfunctions of liver no nti se liver na ntimi anya na dwuma ya sa hormonal imbalance na wonya no ebe tete mfiti crawl enu nkosi ato ovulation hu se bebre. The same way, ben me bia ne hunsuo from testosterone no from a boko no na rebo no entimi balance hormones ni enti ye hu se rebo dwumadi a odi no edoso pa now ye wade bia efe no protein synthesis sa protein synthesis no akoye se rebo no etwetwe ennuane no bi woni paduanim na dey prepare protein abra ko bia didi na aduane odi ye no enye well balance no brebo na timi prepare protein e da ko balance aduane no odi ye no enti physically the onse ni pan aduane a odi no e malnourished but liver na aka sanya minyansem no unnourished aduane no oni paduane e boa pa na so hwe sa adwuma dio ya brebo no edi na eno ene adwuma ba ko a ata kosoma enkofo apomodin awie paye pa eno nti no ye ka e de asisudua manipa hu se e wo sebrebo no ye bo no ho ban na ne dwuma nyame nyansam o se onimwaye no otumi edi now ye tokosi nipa bebre na e yare a omo yare a omo ntimi to omo nya e fe bibi drug metabolism e dro bia onum bia no e ko nipadua mu a e process e koda yem
e process ya bia na yawo no wo no e na ekọ se de be ya nipadua ni hu se aha e na yawo ne ade ni nyina no e liver e convert eduro na onom ye no into the energy a e brebo no ne store na asoma ko bia yawe no from time to time. The same thing applies to aduani bia yedi bia enu ti na obi ni di ya obetima ye fasting craft for bia 40 days only di but enam say aduani odi ni da bia no the peduana convert aduani a yedi ni into glucose energy and store in the liver into a release my as and when the peduana ehia now him say this situation ya so na chere ekwanya nkwofonya so enam so nya diabetes because the amount of glucose energy that's called blood liver and regulate okay it is a liver and intimian regulate here the chances of cell benia diabetes so there's a research across Pennsylvania actually say about 67% of all diabetic patients almost sluggish liver the liver na intimian adwuma ye na be major contributing factor in amount of diabetes to Faith Homeopathic Clinical Prophetess Dr. Elizabeth Faith akofa machine biaba ye detoxify our system no all the free radicals any debris and new ma choke you system no ama brebo ntimi enye na dwuma yie na enam saa yo so akofa ohaw e de abre wapomode no oba Faith Homeopathy be gemre e detoxify saa nyama ni nyina e do be share afidie ni be scan all the 36 nerve endings ni nyame nyansam no e ho ade bia e develop wo ni padwam fa wapomode hu bia no afidie no scanner ehu all the upcoming developments say you dangerous ebe hawa na afidie na mark in red nti ebe hu ni nyina na ya take time I go into it and then afidie no be train there e develop na ya take notes na ya hweso atwa duru a ye wa moja wa hunsuo ene body mass index na sa de we e bo pa ma mitama club because we say age differences will effect on the ability of the body to metabolize any medication. I would say, far already 60 years and above. Now, command a drubia no share penny age, no, one because and sana organ bit me a processes a drone the man no depending on a drew cry you need to make no. Ma sama me na ho de ne abranti bia already 25 and ye Inti sama me no benya sunsuan so boni bebre achen obi oya branch any time bia you take age and everything into consideration to ba faith ade a ema no boa pa nkofo no madro munya side effect because research bia betudwa me say nkofo a side effect of medication e ha omo no omo dose chain omo yare ankasa e ha omo nipa no yare but okoye ne nam say when you the right diagnosis into no do na de man no cross ha be no a chain de ono an yare no e de bre no ko America nkofo bebre di nyeska say the doctor man do na side effect ni more than help do the brain now obesi no akoje enu ntino yese bra Faith Homeopathy Ghana de osi wan hwa emfa ntino ba ye be check you ahwe ni ye make sure say ye nkoma o aduro bia e be kwa kofa sunsanso bone e de abre wa pomoden na emom no say ye hu body mass index o ya wi a de ba ye pote na ye ma ho odro e ye ki me show enkoni number bia o ye be ma won so me masem no e kofom they say ye bo match si me ni bia take advantage remember sama ko form obene nam tenten wa so obepon adwuma kofie pa DSTV bobi so nkoda ono anim so kofie na yerebe ha nti no fa kakra no fa kakra no da shebo enso ye den ha obaro twen wo fie fabra Faith Homeopathy enko fato pa ye bia memene eno no ebe maw animoni ya na so so ano amaw but etri no emwa ena so me masem kofom na konom aduro na se peja kai ne hu se ade na kofa asade na nkasa ba ne de ehye ho yetie ne se obetimi ama be ma na peja adwuma but ya re na aba na 170 no bebo adwuma but hunsuo bi e be bia na gene sa wo pa wo a wontimi hu bi da na ye ka so obi e be ma anye se obe ma na sori keke na emom e sori abo adwuma na asa wo ba eno na ma wo me masem no ewie peye sa wonya azoospermia na oligospermia na fasa ndro na emwa tibra ne yintu ase sanso na wo hu se wo na se tatai ekọ na aba chiro se bibi ekoso oni peduanim o Johnson na near dark brown deep yellow and can if Johnson ni mo ba sesi ano eti se Johnson a esi ho nansa e wo de e ka chiro e fa wa pomede o ba Faith Homeopathy a e be gemre they say Kathleen Rogers oye president for Earth World oda climate change ano o de be to dwa me o say they say ya discover microplastics e wo yensuo ya duane ne yem from
nipa bia odidi nom so home from this amount of chemicals no e bi ko nipa biam because as say obi tokoko hyehyehye a ye de agu plastic rubber mama no e ko ne system kakra e wo sunsun so a de beba oba fight homeopathy a ye detoxify ni nervous system ni niam waduru a e be energize your system no na ma immune system no etimi abodwuma bo ho ban ma wapomoden no awie peye the way forward for the 21st century apomoden and say e was say one kasa woni padua kwa na nyame de ama no etimi bo ho ban and na faith say apomoden no sombo pa to the extent say ni kwa say ujai hye apomoden adwuma yefo nko ansem wo a wotie ya wo hwe yi woni nipa wodi kan ye say wo de apomoden ho na motuo e hye wo nsem a wo ba yeso etimi abo wo sifa numbers we bra Santa Maria Antieku Junction onoma Santa Maria signboard is you 0540 710 940 for numbers is here doctors I care drum no because 0540 710 940 and I say 0244 58 38 59 0244 583859. That's it. Bra, na yentumi emo na wapomoden no. That's it. Papa Panti Faith Homeopathic Clinic na yete won kano ne yakan ne yanka no frɛ number no na de kyerɛ wadwen wapomoden hu bia no. Ene won kasa mesro hwade we mam sisi meba. Menchakra meba.